Janx nyei waac gorngv running the race of life, tiux taux bouc fai gorngv tiux duqv hingh oc. Running to win fai gorngv running the race of life fai running to win, tiux taux bouc fai tiux taux duqv hingh. Tiux taux bouc fai tiux taux duqv hingh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 24 yiemc. 1 Corinthians chapter 9, verse 24. So mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc, la'corc mbuo mangc jienv gu'nguaaic, maaih Ging-Sou deix mbuo koi jienv, nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic oc. Janx nyei hoc-dauh gorngv running the race of life fai gorngv running to win, tiux taux bouc fai gorngv tiux taux duqv hingh. Yiem naaiv siang-hnyangx nor, maaih deix gorngv jiez gorn siang-hnyangx daaih, maaih deix zungv tiux yietc norm buoqc zaangc hnangv, zungv haih suei nyei oc. Liuz yie oix bun mbuo mangc taux tiux duqv hingh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 24 yiemc, 1 Corinthians chapter 9, verse 24. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 1 Corinthians chapter 9, verse 24. Do you not know that those who run in race all run, but only one receive the prize? Run in such a way that you may win. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo hiuv nyei, saaix tiux nyei mienh yietc zungv tiux mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic oix zuqc njiec qaqv tiux duqv zingh nyeic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh dorh daaih beiv taux saaix tiux nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih tiux taux duqv zingh nyeic. Hnangv nor juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Yiem yie mbuo nyei maengc beiv taux saaix tiux nyei jauv. Maaih ziangh hoc yie mbuo tiux, Zaangc Diex, yie mbuo kouv, yie mbuo mau, yie mbuo maengc maaih ziex nyungc kouv, ziex nyungc kuonx naanc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv. Se gorngv haaix zanc yie mbuo tiux dorngc, yie mbuo ndorpc, tov Ziouv ken yie mbuo jiez sin daaih. Se gorngv yie mbuo haaix zanc mau, tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo mv daan naaic maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv za'eix hnangv, mv baac bun yie mbuo hnoi-hnoi haih duqv jorm hnyouv, haih maaih hnyouv jorm yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yiem naaiv bieqc siang-hnyangx daaih mv gaengh lauh, yie mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo maengc, yie mbuo zungv haiz namx, ziex dauh maaih ziex nyungc yie mbuo zungv haih baeng zuqc, kuonx zuqc, maaih ziex nyungc zungv torngv zuqc yie mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc, Zaangc Diex. Bun nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo haih hingh jiex weic Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih beiv taux hnangv saaix tiux. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh mienh, mbuo ganh mv tiux jiex nyei mienh, mv baac mbuo buatc taux saaix tiux oc. Mbuo buatc ninh Ging-Sou ninh gorngv saaix tiux naaic maaih nduqc dauh hingh hnangv oc, maaih nduqc dauh duqv first place hnangv. Mv baac mbuo buatc oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor yietc nyungc, mv hnangv nor naaic, mouz laanh mienh tiux duqv taux dorngx ziouc duqv zingh nyeic. Yiem naaiv diuh maengc oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc naaic beiv taux hnangv saaix tiux oc, hnangv running the race. Hnangv tiux nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo maaih naaiv norm mouz deic naaic mbuo tiux oc, ziangh bun mbuo, mbuo hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo oix ziangh weic ninh, weic ninh mbuo duqv njang-laangc, ziangh bun mbuo, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, ziangh bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, ziangh bun mbuo haih zuangv Yesu Giduc. Naaiv mbuo nyei mouz deic oc. Hnangv nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh Yesu oc, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv saaix tiux nyei mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv jauv. Mbuo mangc gaax oc, haaix dauh tiux oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo faix ziangh hoc mbuo tiux nor, ninh mbuo track and field wuov, ninh mbuo tiux naaic ninh mbuo maaih jienv, mbuo buatc maaih diuh jauv nor, ninh mbuo an jienv baeqc nyei jauv. Se gorngv meih caaiv piatv meih yaac dorngc mi'aqv oc, caaiv cuotv naaic meih yaac suei mi'aqv. Weic naaiv mbuo saaix tiux nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv jauv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei dorh jauv nyei jauv oc. Ging-Sou naaic hnangv ih zanc lunx baan mbuo longc GPS nor, yiem mbuo nyei phone mbuo maaih GPS dorh jauv, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh mv zuqc nzauh. Mingh taux ndau baac mv gunv mbuo zorngv mbuo haih hiuv duqv dorngx oc, mbuo zatv jienv naaic ninh dorh jienv mbuo mingh aqv, norm GPS. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo heuc compass nor, ninh mbuo longc nyei ga'naaiv yiem nzangv mbuo longc naaic dorh ninh mbuo mingh. Ih zanc mbuo maaih deix corc longc duqv zeiv oc, mbuo nyei map zeiv wuov, deic douh wuov dorh jauv. Mv baac lunx baan naaic mbuo mv longc oc. Lunx baan mbuo longc mbuo nyei phone, longc mbuo nyei, you know, mbuo ziex nyungc nyei. Zinh ndaangc kov cuotv daaih yie jangx zuqc nyei janx-doic ninh maaiz duqv norm dorh jauv ga'naaiv jaaix gorx. Ih zanc jaa zoux jaa zanc, ih zanc yiem mbuo nyei phone mbuo haih maaih jienv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mienh nyei deic zepv oc, mbuo haih lorz duqv buatc aqv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor dorh mbuo nyei jauv. Weic naaiv yie gorngv, se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo ndongc haaix ndiqv ndorpc, mbuo ndongc haaix mingh dorngc jauv, ndongc haaix mingh pien jauv. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv jauv hnangv nor mingh. Zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mingh tin-dorngh yangh Tin-Hungh wuov diuh jauv, mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac dorh jauv hnangv nor. Yie gorngv mbuo zinh ndaangc yie mingh nzunc taux San Francisco deix jauv nor, nzunc baav naaic mbuo mingh deix Bay Area naaic mbuo mingh ziex nzunc, nzunc baav mbuo jangx mv baac mbuo lauh deix mv mingh oc, ninh mbuo tiuv jauv mingh. Liuz nyei ga'naaiv oc, gorngv jienv mbuox yie, ngau naaiv, ngau naaiv, mv baac gorngv naaic mv zeiz hnangv, jangx zuqc jangx mv zeiz naaiv, zinh ndaangc jangx zuqc cuotv daaih yie lauh deix se daaih ngau oc, mv muangx naaic oc. Mingh mienh gan jienv yie haaix nqaang oc, Liuz mienh gan mbuo, mbuo dorh jauv mienh oc, mbuo ganh yaac dorngc, mienh yaac dorngc nzengc. Zoux gorngv haaix fu'zoux zuqc dingh jienv zatv daaih liuz ei jienv naaic mingh. Yie gorngv eix leiz hnangv nzunc baav Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo gorngv mv zeiz hnangv nor hnangv, buatc mienh hnangv nor niaa. Liuz mbuo ei jienv mv zeiz ei Tin-Hungh waac, liuz mbuo mingh dorngc jauv buangh zuqc ziex nyungc. Hnangv saaix tiux nyei mienh oc, mbuo zuqc tiux taux bouc oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo haih tiux duqv taux bouc naaic, saaix tiux nyei mienh mbuo mv hiuv duqv oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz gorngv tiux wuov track and field nangv. Sienx Yesu mienh naaic tiux heuc marathon oc, tiux lauh nyei nyungc wuov. Maaih deix tiux 1 mong 2 mong, tiux yietc seix mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo tiux yietc seix mienh. Mv baac mbuo buatc mienh saaix tiux mienh naaic, deix baav ninh mbuo tiux 20 mai fai ni, 40 mai nyei mienh fai ni oc. M'deix mienh naaic ninh mbuo tiux naaic maaih laaic duqv ninh mbuo hnangv naaiv tiux duqv taux bouc. Se gorngv mv maaih dauh mienh mangc, mv maaih dauh mienh orn ninh mbuo hnyouv nor, ninh mbuo tiux mv duqv oc. Mv baac mbuo buatc maaih deix mienh hnangv ndiev, mbuo buatc Boston fai mbuo buatc New York fai ninh mbuo tiux marathon wuov, mbuo buatc maaih mienh camv gorx yiem jienv jauv, mv daaih gorngv camv aqv, orn jienv ninh mbuo mbaaix buoz ceng ninh mbuo, dorh jienv wuom daaih bun ninh mbuo, o, gunv tiux aav lamh taux aqv, aav lamh taux aqv, gunv tiux aav lamh taux aqv. Maaih deix tiux gorx 200 300 dauh mienh mingh ndaangc, mv baac mv gunv oc, corc mbuo tiux duqv taux nor baac, weic zuqc naaic longx haic. Mbuo saaix tiux mienh haih tiux duqv taux bouc naaic, zuqc weic zuqc maaih mienh yiem ga'hlen orn jienv mbuo, maaih mienh yiem ga'hlen tengx jienv qaqv mbuo, zungx jienv qaqv tengx mbuo. Mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, tengx jienv qaqv bun mbuo haih tiux duqv taux bouc. Weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv naaic, mbuo zoux haaix nyungc dorngc, mbuo mingh haaix nyungc pien naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hnyouv mv benx yiem. Weic zuqc Singx Lingh hnangv naaiv gorngv mbuo, mbuo buangh mienh, mbuo haiz mv oix buangh mienh, buangh zuqc mienh, mienh naaic taux hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nzunc baav mbuo caux mv dauh mienh mv horpc nor, mienh mv naaic jiex dauh mienh, mv baac nzunc guaih naaic taux meih. Naaic gaax dauh mienh hnangv nor, mv dongh hnoi yiem meih hnyouv meih zungv haih benx yiem Tin-Hungh mbuox meih aqv. Tin-Hungh heuc mbuo tiux oc, tiux naaic mangc dingc. Mbuo buatc jiex haaix dauh tiux ninh mbuo mangc jienv ga'hlen nyei fai oc? Jauv mingh mv bung mv baac mangc jienv mienh. Tiux mangc gaax nqa'haav nqaang mienh zunc duqv zaaic yie fai zunc mv zaaic, mangc gaax nqa'haav nqaang mienh leih go yie fai mv leih go, mv maaih haaix dauh tiux la'hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo mingh ndongc haaix baac tiux mienh ninh mbuo mangc dingc wuov ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv benx saaix tiux nor, mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh, mangc dingc wuov ndaangc tiux, se haih tiux duqv taux dorngx. Se gorngv mbuo mv mangc dingc wuov ndaangc tiux nor, mbuo ndongc haaix ndiqv zuqc ndorpc. Naaic hnangv nor, tiux jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix mienh mbuo tiux nor, maaih ziex nyungc daaih hoic taux ninh mbuo, maaih ziex nyungc daaih ndiqv zuqc, maaih jauv torngv zuqc mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc hoic zuqc bun mun oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih mienv daaih hoic oc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, maaih mienv daaih hoic, maaih mienh daaih hoic. Mienh sienx Tin-Hungh mienh yaac haih daaih ging borqc meih, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh haih ging borqc meih. Weic naaiv oc, maaih ziex nyungc mbuo tiux jienv yiem mbuo nyei maengc naaiv, maaih ziex nyungc daaih ging borqc mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc diev oc, yiem mbuo nyei maengc naaic haih diev duqv kouv se haih tiux duqv taux dorngx. Mbuo buatc tiux nyei ziangh hoc naaic hnangv mbuo nor, yie nzunc baav yie hiuv duqv gorngv mbuo gox deix baan mbuo mv sai tiux hnangv lunx baan. Mv baac lunx baan mbuo hiuv duqv nyei oc, geh cie-ping fai tiux nor, mangc jienv aav lamh taux bouc haic aqv. Mv baac haiz camv zuih mbai gorx mangc daaih mv haih mingh mv taux bouc aqv. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh yiem ga'hlen gorngv tiux duqv taux lorqc, tiux duqv taux lorqc, taux mbuo ga'hlen daaih caux jienv mbuo tiux oc, mbuo ziouc tiux duqv taux dorngx. Mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux nyei gong, mbuo qiemx zuqc dieh dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh yiem jienv mbuo nyei sin-hlen tengx jienv mbuo, orn jienv mbuo, mbuo haih tiux duqv taux bouc, juangc jienv tiux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih beiv taux sai tiux oc, yie naaic gaax mbuo, mbuo hnangv nor tiux yiem mbuo maengc naaic, mbuo tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv fai? Fai mbuo tiux duqv taux bouc, tiux duqv taux dorngx, tiux duqv hingh nyei fai? Yiem mbuo maengc hnangv nor, mbuo beiv taux hnangv nor. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo hnangv nor tiux yiem mbuo maengc naaic. Tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, liemh mbuo haiz mau haic zueiz jienv hitv kuonx fai? Tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung naaiv maaih ziex nyungc nyau jienv mbuo, baeng zuqc mbuo, fai tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo ndiqv zuqc ndorpc? Mbuo mau oc, mbuo maaih ziex nyungc nyauv taux mbuo, maaih ziex nyungc kuonx taux mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu ninh dorh jienv mbuo, ninh gorngv nzunc baav mbuo haiz mbuo mau gorx, mv baac Tin-Hungh ninh dorh jienv mbuo mingh. Mbuo aav lamh haih taux dorngx nyei. Maaih deix mbuo tiux gorx mbuo gox aqv oc, qiex aav lamh dangx aqv, aav lamh tiux taux dorngx aqv, mv dungx suei. Yie gorngv naaiv lengc jeiv bun taux mbuo mienh oc. Mbuo mienh maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mangc jienv ninh mbuo aav lamh taux dorngx aqv, taux setv mueiz ziangh hoc oc, ninh mbuo gox daaih oc, ninh mbuo corc haih suei haih piatv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei mienh oc, yie buatc taux ninh mbuo maengc. Ih hnoi dorh mbuo mangc taux tiux taux bouc, tiux duqv hingh nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc ziex dauh mienh ninh mbuo maengc nor, camv dauh nyei nyungc zeiv oc, mv baac yie mangc taux yietc dauh mienh lengc jeiv nyungc zeiv. Zinh ndaangc naaic maaih ziex dauh ninh mbuo tiux mv taux dorngx oc. Maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Saulo, da'yietv jiex dauh hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh jiez gorn naaic ninh nzueic jiex dauh, hlang jiex dauh mienh ginv ninh daaih zoux hungh. Jiez gorn ninh hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, zoux gorn mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, ninh ndorpc mi'aqv, ninh piatv mi'aqv, ninh tiux mv taux bouc, taux setv mueiz ninh ganh zuqc daix ninh ganh daic, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh leih Tin-Hungh go, ninh mv ei Tin-Hungh waac. Maaih dauh mienh hnangv nor heuc Saulo. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac yaac maaih dauh mienh heuc Baulo. Baulo naaic jiez gorn ninh leih Tin-Hungh go, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Ninh gorngv ninh oix zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh lorz qangx daix sienx Tin-Hungh mienh, lorz qangx zorqv sienx Tin-Hungh mienh wuonx loh, lorz qangx hoic sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac maaih nzunc ninh mingh gorx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh buatc taux Yesu Giduc. Yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh nyei maengc longc weic Tin-Hungh, siev ninh maengc weic Tin-Hungh, zunh kuv fienx. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Tin-Hungh longc ninh fiev camv jiex wuov buonv Ging-Sou oc, bun taux mbuo. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, zinh ndaangc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zinh ndaangc hoic sienx Tin-Hungh mienh, mv baac goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Taux setv mueiz mbuo buatc hnangv nor, maaih ziex setv mienh, ziex nzangh mienh. Mv baac ih hnoi lengc jeiv yie oix bun mbuo mangc taux dauh mienh ninh tiux taux bouc nyei mienh, tiux duqv hingh nyei mienh. Yiem gorn ninh yaac tiux oc, yiem setv mueiz ninh yaac tiux, tiux taux ninh nzuonx seix. Mbuo oix mangc mv laanh mienh naaiv, ninh tiux taux bouc, tiux duqv hingh, yiem ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo heuc Kaalepv oc. Kaalepv naaiv yiem Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux ninh nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh gorngv taux meih nyei maengc nor, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv taux ninh maengc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Mv baac yie nyei bou Kaalepv, ninh nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Ninh yaac gan nzengc yie. Yie ziouc oix dorh ninh bieqc ninh zaah liuz wuov norm deic-bung. Ninh nyei zeiv-fun fai ninh nyei fun-faqv yaac oix duqv nzipc. Ninh mv daan gorngv duqv Tin-Hungh zingh nyeic oc, ninh nyei fun, ninh nyei faqv, haaix dauh baac ziex doic mienh duqv nzipc weic zuqc ninh zoux nyei. Ninh gorngv mv dauh bou naaiv ninh maaih hnyouv hnangv mienh. Maaih hnyouv hnangv mienh oc, maaih haaix nyungc hnyouv oc, maaih hnyouv dongh zuqc zuov gan longx Tin-Hungh. Ninh yaac gan nzengc Tin-Hungh, mv deix gan deix, mv gan deix. Liuz mbuo buatc oc, Tin-Hungh laengz jienv nyei waac hnangv nor bun ninh taux. Yie mangc taux bun mbuo mangc taux tiux duqv hingh nyei mienh, tiux taux bouc nyei mienh nyei juoqc setv hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ninh mbuo nyei juoqc setv oc. Ninh mbuo tiux duqv hingh nyei juoqc setv nyei mienh hnangv nor, tiux taux bouc, tiux taux juoqc setv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo mingh duqv taux bouc nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo juoqc setv hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh gorngv Kaalepv nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc oc. Ninh maaih hnyouv nyiemc Ziouv, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv oc zoux horpc Ziouv, maaih hnyouv gan longx Ziouv. Mv nyungc mienh hnangv ninh gorngv mienh camv gorngv cuotv oc, ziex ziux mienh, ziex million mienh cuotv, mv baac mv dauh mienh nyei hnyouv mv hnangv diqv dauh mienh nyei hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv, Yo^su^waa gorngv, ninh gorngv mbuo buatc taux yiem Yo^su^waa Sou 14 zaang da'7 yiemc oc. Kaalepv mbuox Yo^su^waa ninh gorngv, Yie hnyangx-jeiv duqv 40 hnyangx wuov zanc, Ziouv nyei bou, Mose, paaiv yie mingh Kaa^mbetc Mbaa^nie mingh caaiv juoqv zaah mangc deic-bung. Ziux yie buatc nyei, yie nzuonx daaih gorngv mbuox ninh. Mv baac caux yie mingh wuov deix gorx-youz gorngv haeqv baeqc fingx, mba'nziu yuqc nzengc. Mv baac yie ganh aeqv, yie longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Wuov hnoi Mose houv jienv gorngv, Meih nyei zaux caaiv wuov deix ndau ndongc haaix zungv oix benx meih nyei caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz nzipc nyei buonc, weic zuqc meih longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo doqc mv nyiemc Ging-Sou mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv baac mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh cuotv jienv taux norm dorngx. Taux wuov daaih liemh Mose ginv 12 fingx mienh. Ninh mbuo maaih 12 fingx mienh oc, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, yietc fingx mienh ginv yietc dauh mienh daaih. Ginv daaih oc, ninh gorngv mingh taux zaah deic-bung, ninh zaah liuz deic-bung nzuonx daaih mbuox yie mbuo mangc gaax hnangv nor. Ninh mbuo mingh zaah liuz nzuonx daaih oc, maaih i dauh ninh mbuo buatc ziex nyungc nyei, buatc Tin-Hungh nyei, ninh gorngv mbuo haih nyei. Kaalepv caux Yo^su^waa oc, i dauh gorngv mbuo haih mingh zorqv duqv nyei, mbuo haih mborqv duqv hingh nyei. Mv baac wuov deix 10 dauh yiem 10 fingx mienh gorngv haeqv baeqc fingx liuz mv haih mingh, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo cai Tin-Hungh waac, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh waac, doix-dekc taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc yiem wuov deic-bung-huaang, weic zuqc ninh mbuo longc 40 hnyangx, 40 hnoi zaah wuov deic-bung-huaang, ninh mbuo zuqc yiem wuov 40 hnyangx deic-bung-huaang, yiem wuov zuqc daic nzengc. Haaix dauh dongh 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh oix zuqc daic nzengc. Dongh lunx nyei ga'ndiev maengx nyei mienh duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei deic-bung, caux mv deix i dauh mienh gox mienh, Yo^su^waa caux Kaalepv hnangv oc. Weic zuqc Kaalepv zoux hnyouv, ninh gorngv ninh maaih hnyouv mv hnangv wuov deix mienh. Mose oc, ninh gorngv ninh paaiv mv deix 12 laanh mienh, 12 fingx mienh hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh tiux duqv taux bouc nyei mienh aqv, ninh mbuo maaih hnyouv mv hnangv wuov deix. Kaalepv oc, ninh gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc Yo^su^waa Sou 14 zaang 12 ninh gorngv, Weic naaiv ziux Ziouv wuov hnoi laengz bun yie nyei, tov meih ih hnoi zorqv daaih bun yie. 40 hnyangx oc, ninh mingh zaah liuz deic-bung, 40 hnyangx yiem deic-bung oc, ninh deic-bung-huaang. Wuov deix gox baan daic nzengc aqv, 5 hnyangx ninh mborqv deic-bung oc, liuz ih zanc ninh duqv 85 hnyangx aqv. 85 hnyangx ninh gorngv, Tov bun norm deic-bung dongh zinh ndaangc yie mangc norm deic-bung. Ninh gox nzengc aqv. Hnangv maaih deix mienh gox mienh gorngv, Yie gox nzengc sueih binc mv zoux haaix nyungc aqv, daic baac. Mv dauh mienh ninh mv buangv hnyouv. 85 hnyangx ninh gorngv, Yie corc oix zoux weic Tin-Hungh. Yie oix bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie oix buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc. Yie oix zoux taux bouc, tiux taux bouc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Kaalepv naaic ninh mv daan gorngv ninh maaih daamv oc, yiem Tin-Hungh, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh yaac maaih za'eix longx oc. Ninh gorngv gox nzengc hnangv nor, 35 hnyangx hnangv nor mingh mborqv jaax oc. Ninh wuov norm mbong naaic heuc Hipv^lon Mbong oc. Norm mbong naaic maaih buo dauh domh hieh mienh oc. Ninh mbuo gorngv oc, mv deix domh hieh mienh naaiv hlang gorx ninh mbuo, haaix dauh maiv doic mingh. Kaalepv mingh hnangv, heuc ninh mingh. Ninh gorngv, Yie gox nzengc aqv. Mv baac ninh gox nzengc, ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei oc. Ninh yaac maaih za'eix longx. Ninh gorngv, Yie maaih sieqv nzueic. Ninh gorngv, Haaix dauh dorn oc, dongh mborqv jaax nyei baeng deix dorn naaiv, haaix dauh bungx hnyouv Tin-Hungh mingh mborqv norm mbong hingh, maaih leiz gorngv m'dauh mienh naaic maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, m'dauh mienh naaic bungx hnyouv Tin-Hungh, m'dauh mienh naaic muangx Tin-Hungh waac, m'dauh mienh naaic gan longx Tin-Hungh mienh. Zoux gorngv haaix dauh dongh mv nyungc dorn nyei mienh mingh taux mborqv duqv hingh norm mbong oc, yie bun nyei sieqv ninh longc. Weic zuqc ninh sieqv naaic nzueic oc, haaix dauh longc. Gan longx Tin-Hungh, maaih haaix dauh mv oix longc ninh nyei sieqv oc? Weic zuqc haaix dauh hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaic, haaix dauh nyei mienh, haaix dauh nyei die daic nzengc aqv. Zengc dongh dauh mienh nyei sieqv die mv daic, weic zuqc dauh mienh nyei sieqv nyei die muangx Tin-Hungh waac. Dauh mienh sieqv die taaih Tin-Hungh. Mangc gaax haaix dauh mienh die cuotv wuov deic-bung-huaang daic nzengc, zengc ninh mbuo i dauh hnangv, Yo^su^waa caux Kaalepv mv daic, benx ninh mbuo hmuangv doic, benx ninh mbuo douh zong, caux ninh mbuo benx cing-jaa naaic longx haic. Maaih haaix dauh dorn oix mingh oc? Liuz dorn maaih ziex dauh mborqv jaax baeng mingh oc, hungx jienv mingh. Mv baac maaih dauh mienh mborqv hingh liuz, mborqv hingh liuz ninh bun dauh auv longc, ninh duqv norm mbong oc. Liuz norm mbong mv daan hnangv, ninh nyei maengc tiux taux bouc, ninh nzuonx seix mi'aqv oc, mv lauh ninh daic mi'aqv. Mv baac haaix dauh jiex taux norm mbong, ninh gorngv norm mbong naaic Kaalepv nyei mbong. Norm mbong naaic Kaalepv nyei mbong oc, ninh tiux duqv taux bouc. Haaix dauh mienh naaic daic nzengc aqv, zengc ninh mbuo i dauh mv daic hnangv. Ninh mbuo sienx taux daauh, sienx taux mueiz, ninh mbuo sienx taux bouc, ninh mbuo tiux taux dorngx, tiux duqv hingh. Naaiv hnangv nor nyei, tiux taux bouc nyei maengc naaic hnangv nor oc. Mbuo gox jienv mingh naaic hnangv nor mbuo nyei maengc naaic. Mbuo oix benx dongh nyungc mienh oc, tiux taux bouc, tiux duqv hingh nyei mienh. Mv zeiz gorngv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv. Mbuo zuqc benx maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv ei Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv sienx Ziouv nyei mienh, maaih daamv yiem Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv bungx Ziouv nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh waac gorngv jienv mengh nyei mv baac daix Tin-Hungh hnangv nor lorqc. Yie buatc ziex nzunc Tin-Hungh oc, maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux liuz Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux aac, O, mv gengh haih sienx Tin-Hungh hnangv nor dau. Hnangv nor meih mv sienx Tin-Hungh taaih dau, meih hnangv nor daux gaux cingx oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux haih tiux taux bouc nyei mienh oc, ninh mbuo nyei hnyouv naaic caux mienh nyei hnyouv mv fih hnangv. Ninh mbuo nyei sienx fim caux mienh nyei sienx fim naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo nyei hnamv caux bun Tin-Hungh naaic caux mienh nyei hnamv mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv dungx gorngv zuangv mienh nyei. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, yie oix zuotc mienh, oix zoux hnangv mienh, mv zeiz oc. Mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh, oix zuqc hnangv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc hnangv Tin-Hungh, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc tiux taux bouc, tiux duqv hingh nyei dorngx oc, mingh dorngx. Da'nyeic nyungc oc, tiux taux bouc nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo gan Ziouv nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv Kaalepv bungx hnyouv Ziouv, ninh longc nzengc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Yo^su^waa Sou 14 zaang da'juov yiemc oc. Tin-Hungh ganh gorngv, Kaalepv gan nzengc yie. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv ninh gan nzengc yie nyei, Janx nyei waac gorngv fully, wholeheartedly. Haaix nyungc baac buangv nzengc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc dangv aqv. Maaih leiz gorngv hnangv mbuo zaangh wuom yiem zaanv nor nyei, meih an ningx nzengc mi'aqv, mv haih jaa diuh nyungc aqv. Ninh nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei, ninh gan nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh ganh gorngv oc, ninh gan nzengc Tin-Hungh. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc. Ninh taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic yiem buangv ninh hnyouv, ninh sienx Tin-Hungh nyei. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo sienx ndaamv-jauv ndaamv-jung, sienx deix mv sienx deix. Haaix nyungc mbienc nor yie ei, mv mbienc nor mv ei. Haaix nyungc oix nor ei, mv oix nor mv ei. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mv baac mv oix zoux. Kaalepv naaic mv hnangv nor zoux oc. Biei ziux mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc, wuov deix daic nzengc zengc i dauh mienh. Mv baac mv dauh mienh ninh lunx nyei ziangh hoc ninh hnangv nor, 40 hnyangx nyei ziangh hoc ninh daaih gan longx Tin-Hungh, 35 hnyangx nyei ziangh hoc ninh gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem wuov deic-bung-huaang mienh daic camv gorx, yietc hnoi ninh mbuo biopv ziex baeqv dauh mienh daic. Yiem wuov naaic mienh ngopv oc, mv guanh mienh ngopv zuqc daic, mv guanh mienh guaix Tin-Hungh zuqc daic, mv guanh mienh ki Tin-Hungh zuqc daic, mv guanh mienh cai Tin-Hungh zuqc daic. Mbuo buatc taux Ging-Sou mv maaih yietc joux, mv maaih yietc yiemc gorngv Kaalepv caux Yo^su^waa naaic ki nzunc Tin-Hungh, fai gorngv cai nzunc Tin-Hungh, fai gorngv mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv maaih yietc nzunc. Mv deix i dauh mienh nor, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, gan nzengc Tin-Hungh nor. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo haih hnangv nor gan nzengc Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc naaiv deix baav faix-fiuv sic yiem taux mbuo nyei maengc mv baac mbuo haiz zungv haiz kuonx hnyouv gorngv daaih Tin-Hungh haih zoux oc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh gorngv hnangv lungh ndiev nyungc-nyungc cuotv daaih, Tin-Hungh gorngv njang cuotv daaih, njang cuotv daaih, Tin-Hungh gorngv bun lungh ndiev maaih naaiv, bun koiv maaih naaiv, nyungc-nyungc cuotv daaih oc. Corc Tin-Hungh gorngv hnangv cuotv daaih, Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv, maaih haaix nyungc Tin-Hungh mv haih zeix. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv haih zoux oc. Mbuo nyei sienx fim hei, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei sienx fim hlo hnangv laih-jaaix nyim oc, yie mv zuangx jiex laih-jaaix, mv duqv nyim ndongc haaix faix yie zungv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc la'jaaix nyim naaic hlo nor, mbuo heuc mbong tuix, mbong zungv tuix naaic, mv maaih leiz gorngv mbuo goiv dorh mbuo nyei sienx fim mingh goiv gorngv heuc mbong tuix seix mangc mv zeiz lorqc. Mv baac gorngv nyei eix leiz naaic mbuo nyei sienx fim naaic gengh hei haic. Eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux Kaalepv ndaauv ninh tuix taux, ninh tiux taux bouc, tiux duqv hingh nyei mienh. Ninh gengh gan nzengc, Ging-Sou ninh gorngv ninh gengh gan nzengc Tin-Hungh. Yie hnamv taux zorqv dih hnoi Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac se gorngv meih nzuonx seix mienh hnangv naaiv gorngv taux meih maengc oc. Yietc nyungc nyei mauv naaic hiuv gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo zoux jangc dorn nyei mienh oc. Yietc nyungc mauv naaic mbuo oix zuqc benx kuv sienx Tin-Hungh mienh, zoux jangc dorn nyei mienh oc. Mbuo benx kuv sienx Tin-Hungh mienh da'yietv oc. Da'nyeic benx kuv nqox nyei mienh. Da'faam baac benx kuv die nyei mienh. M'deix buo nyungc naaic zuqc mbaih hnangv nor. Se gorngv mbuo nzuonx seix mienh gorngv dauh mienh benx kuv sienx Tin-Hungh mienh, kuv die nyei mienh, kuv nqox nyei mienh oc. Se gorngv ninh mbuo gorngv deix buo nyungc naaic, mbuo nyei mbuox naaic jaaix jiex nyei nyungc aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo zuqc souv jienv ga'baeqc taux mbuo nyei maengc oc. Nor wuov nzunc hnoi aqc duqv bun mbuo ganh oc. Maaih camv nyei zueiz jienv ndiev muangx, ninh mbuo hiuv duqv meih nyei maengc nyei. Ninh gorngv dauh naaic longx nyei die, nor mbuo gengh longx nyei die fai? Gorngv dauh longx nyei maa, mbuo gengh benx longx nyei maa fai? Gorngv dauh mienh gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai? Gan nzengc Tin-Hungh, mbuo gengh gan nzengc Tin-Hungh fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Kaalepv naaic, Tin-Hungh gorngv taux ninh maengc, ninh gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh benx ziepc zuoqv nyei mienh. Kaalepv naaic ninh sienx zeix ninh daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo naaic maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo dorh nzuih mbuo gorngv waac nyei, mbuo gorngv yie sienx Tin-Hungh loh, yie dorh deix waac gorngv liuz aqv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux daaih gengh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei tiux taux bouc nyei mienh, tiux duqv hingh nyei mienh naaic zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei GPS, zoux mbuo nyei map, zoux mbuo nyei deic douh dorh mbuo haih mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Mv maaih Tin-Hungh nyei waac naaic dorh mbuo mingh naaiv dangh mbuo ndiqv ndorpc, maaih ziex nyungc baeng mbuo, ziex nyungc nyauv mbuo. Tin-Hungh nyei waac zuqc hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc zanc-zanc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mienh gorngv ziux yiec fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Kaalepv mv daan gorngv ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mv cai Tin-Hungh nyei waac yiem ninh maengc naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqc nyei bun mbuo cai taux Tin-Hungh waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv ndaanc oc, mbuo gorngv Tin-Hungh gengh hnamv mbuo nyei fai? Mbuo cai taux zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo hnangv nor buangh zuqc naaiv, yie jangx zuqc nyei youz oc. Dorh jienv dienx yie haaix zanc mangc taux ninh oc. Yie hnamv taux ninh gorngv, aav, zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor buangh zuqc. Zorqv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh nyei naaiv seix zaangc, nzunc baav naaic mienh zoux nyei zuiz hoic taux mbuo, nzunc baav mbuo ganh zoux nyei zuiz hoic taux mbuo, nzunc baav mienv hoic taux mbuo oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv liuz mbuo cai zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv longx bun mbuo, daaih zoux haaix nyungc fai ni? Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni? Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh ninh zungv daic weic mbuo. Mv baac mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo corc cai ninh. Kaalepv naaic ninh mv cai oc. Hnoi-hnoi buatc mienh daic jienv, hnoi-hnoi buatc mienh ziex nyungc maaih ziex nyungc cai taux Tin-Hungh. Maaih deix mienh cai Tin-Hungh, ninh gorngv, yiem wuov I^yipv mv maaih dorngx daic biopv fai ni? Zoux haaix nyungc zuqc daaih naaiv daic yiem deic-bung-huaang? Yiem wuov naaic duqv nyanc yienc si tongh hau, yiem wuov zuqc zoux bou, zuqc zoux nouh. Yiem naaiv naaic Tin-Hungh uix jienv mbuo, Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Mienh corc hnangv nor ngopv oc. Mv baac ninh gorngv mbuox deix bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Wuov deix cai taux 10 dauh, 10 dauh oc, duqv douc waac mienh yiem 10 fingx mienh zoux ninh mbuo bieiv mienh cai Tin-Hungh, liemh zeih daic wuov zanc mi'aqv oc. Ninh mbuo zuqc daic mi'aqv, mv baac ninh corc gorngv mbuox wuov deix bungx hnyouv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaiv, Kaalepv nyei maengc naaic benx tiux taux bouc, tiux duqv hingh nyei mienh. Yie gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv mbuo nzauh taux hnangv nor nyei. Yiem nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo lunx nyei ziouc mbuo sienx oc. Liuz mbuo buatc tiux taux ndaamv-nzaanv ndaamv-jung hnangv Saulo Hungh nor. Liuz hnangv mbuo buatc Solomon Hungh nor, kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Mbuo sienx Tin-Hungh ziouc kotv sienx daaih gan longx Tin-Hungh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, sienx ndaamv-buonc, mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo zoux ziex nyungc, mbuo nyei maengc haiz kungx-morngh. Solomon oc, mv baac ninh mv zaih. Solomon taux setv mueiz oc, ninh corc aengx nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv nyungc-nyungc jiex nyei kungx gan Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac maaih lamh longc hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, Solomon corc hnangv nor daaux nqaang nzuonx daaih. Mbuo buatc oc, Solomon oc, ninh laaix ziex nyungc leih dorh ninh leih. Zienh nyei jauv, sieqv dorn nyei jauv ziex nyungc. Mv baac mbuo nyei maengc nyei maaih haaix nyungc baeng mbuo, maaih haaix nyungc bun mbuo leih Tin-Hungh, maaih qiex ziouc corc mv zaih. Hnangv Solomon nor. Mv baac Saulo mbuo buatc taux setv mueiz oc, ninh ganh daix ninh ganh daic. Zaih bun ninh mbuo buatc hnangv Yu^ndaa nor, taux setv mueiz ninh ganh naeqc ninh ganh jaang. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih qiex ziouc mv zaih nyei. Yesu ninh gorngv haaix dauh nanv jienv laih bieiv oc, laih lingh oc, mv baac huin nqaang nzuonx, wuov dauh naaic mv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv mv puix zoux yie nyei, mv puix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem Lugaa Sou 9 zaang 62 yiemc naaiv oc, Kaalepv nyei maengc naaic hnangv laih lingh nyei mienh. Yie mv laih jiex lingh, mv baac yie buatc mienh laih lingh oc. Mv baac yie wuov zanc yie oix zorqv mbiauh naang oc, mbiauh dorn, mbiauh naang fai ndau lingh jaang naang, wuov nyungc ga'naaiv naang cuotv daaih wuov buatc oc, mbiauz la'haaix nor laih cuotv daaih nor, mv maaih ga'naaiv nyanc daaih nor laih lingh nor mbuo doix jienv norm coc zorqv oc, leiz gan jienv ninh mingh. Yie mv buatc jiex maaih haaix dauh laih lingh nyei mienh oc, ninh mbuo laih jienv mingh, ninh mbuo gorngv, O, mangc gaax yie laih ga'haaix nor. Mangc gaax mbiauz cuotv daaih haaix camv. Mv maaih haaix dauh oc, weic zuqc meih hnangv nor zoux nor meih naaic ngau mi'aqv oc. Meih laih lingh mienh meih baav zaqc nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh. Meih mv mangc taux dieh norm dorngx, sorng meih mangc nzuonx nor, meih pien meih piatv naaic, laih mv zaqc aqv. Naaiv jienv yaac sorng meih mingh nzunc mv zaqc naaic, dieh nzunc yaac mv zaqc, wuov deix zungv mv zaqc nzengc mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv dungx nanv jienv laih lingh nyei ga'naaiv aengx huin nqaang nzuonx. Mbuo baaux nzung oc, yie zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Mbuo baaux nzung naaic hnangv nor gorngv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh maengc hnangv sai tiux nyei maengc. Tiux nyei mienh aah, mv maaih haaix dauh huin nqaang nzuonx. Mangc gaax mienh zunc yie ndaaih haaix, mangc gaax mienh leih yie ndaaih haaix go, mangc gaax mienh tiux naaic hnangv nor tiux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mv dungx dorh mbuo nyei beiv nyei maengc, mbuo nyei maengc daaih beiv taux. Sorng mbuo dorh taux beiv taux nor, mbuo zoux waaic jauv dorh mingh taux beiv, mienh zoux waaic jauv, ndongc haaix maaih mienh zoux gauh waaic. Mbuo dorh mingh taux beiv zoux longx, ndongc haaix maaih mienh zoux longx nyei gauh longx. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc beiv taux Yesu Giduc, mangc gaax Yesu oix mbuo hnangv nor ziangh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo jiex daaih. Mbuo mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, i ziex hnoi oc, jorm i ziex hnoi, namx i ziex hnoi. Mv zeiz gorngv i ziex hnoi mbuo a'hneiv, i ziex hnoi mbuo a'hneiv, i ziex hnoi mbuo faaux, i ziex hnoi mbuo njiec, hnangv yie fiev diuh nzung nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec nor. Hnangv koiv nor, mbuo nyei sienx fim maaih deix naaic hnangv nor. Mv baac Kaalepv naaic tiux taux bouc nyei mienh, tiux duqv hingh nyei mienh hnangv nor. 40 hnyangx ninh gan longx Tin-Hungh. Yiem naaic mingh 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang, mienh ngopv Tin-Hungh, zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh, ninh yaac mv zoux dorngc Tin-Hungh. 5 hnyangx ninh zuov jienv oc, mienh duqv nzengc ndau, ninh mv gaengh duqv, ninh yaac mv ngopv Tin-Hungh. Ninh zuov jienv mborqv jaax 5 hnyangx liuz, mienh camv duqv nzengc ninh mbuo nyei ndau oc. Tin-Hungh paaiv ziangx bun ninh mbuo. Ninh se gorngv wuov norm mbong wuov jangx duqv nyei, zinh ndaangc duqv Tin-Hungh laengz bun yie nyei, ih zanc corc maaih mbuo nyei win-wangv yiem jienv nyei, bun yie mingh norm mbong, bun yie mingh mborqv norm mbong aqv, bun yie duqv norm mbong aqv. Ninh yaac tov longx nyei, mbuo mv buatc taux haaix nyungc oc. 85 hnyangx oc, corc gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei maengc ni hnangv nor, maaih deix mbuo mienh zinh ndaangc mbuo jaiv sin oc, tengx mienh gox mienh. Mbuo mv zeiz gorngv lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux sic hnangv fu'jueiv, liuz benx domh mienh daaih mbuo zoux sic hnangv domh mienh, liuz gox mbuo sai zoux sic hnangv fu'jueiv naaic, mv dungx tengx mbuo nyei domh mienh jaiv sin hnangv nor. Mbuo zuqc tengx goux jienv bun mbuo haih tiux taux bouc, tiux taux dorngx duqv hingh. Mv zeiz yietc torngx domh mienh, mbuo mienh gorngv yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv naaic mbuo nyanc nyei jauv mbuo mv haih zoux mv duqv oc. Mv baac zoux nyei sic mbuo yaac jaiv sin tengx ninh mbuo. O, zinh ndaangc ninh mbuo gox daaih zanc zoux sic hnangv fu'jueiv nor oc. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyei domh mienh, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoux dorngc jauv zuqc mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv weic zuqc hnamv oc. Mbuo tongx nimc nyei gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. M'daaih hnangv Kaalepv gorngv mbuox nor, meih sienx ga'maanh deix mienh daic oc, haaix camv ninh hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh mbuo oc. Da'faam nyungc oc, tiux taux bouc nyei mienh duqv nyei zingh nyeic hnangv nor. Maaih deix mienh mbuo gorngv, yie tiux taux bouc nor duqv haaix nyungc? Bide naaic gaax Yesu oc, Ziouv aah, sorng yie gan longx meih oc, yie gan longx meih naaic duqv haaix nyungc? Buatc mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc duqv ziex nyungc nyei jauv, buatc ziex nyungc nyei mienh buatc mv gan longx Tin-Hungh duqv ziex nyungc, buatc maaih deix zoux orqv nyei jauv duqv ziex nyungc, yie gan longx meih duqv haaix nyungc? Mv daan gorngv ih zanc meih duqv orn-lorqc, meih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Tin-Hungh guangc meih nyei maengc, guangc meih nyei zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac oc, Kaalepv ninh duqv haaix nyungc oc? Ninh tiux taux bouc ninh duqv haaix nyungc oc? Da'yietv jiex nyungc ninh duqv oc, mv zuqc daic. Ninh mv zuqc daic oc. Mbuo buatc nyei oc, weic zuqc 10 dauh mienh yiem 10 fingx mienh mv muangx Tin-Hungh mienh, m'deix 10 dauh zuqc daic, zengc ninh caux Yo^su^waa mv zuqc daic. Mv daan gorngv ninh mv zuqc daic hnangv oc, Kaalepv ninh mv zuqc daic, liemh zeih mv zuqc daic hnangv. Tin-Hungh yaac bun ninh ziangh jienv maaih hnyangx-jeiv ndaauv oc, maaih siouc nyuonh ndaauv. Weic zuqc yiem Saauv Mienh Sou 32 zaang 12 yiemc gorngv, kungx maaih Kaa^natv Mienh nyei fun dorn, Kaalepv, caux ninh nyei dorn, Yo^su^waa, duqv buatc, weic zuqc ninh mbuo i dauh longc nzengc hnyouv gan yie. Mv daan gorngv ninh nyei mbuox duqv njiec taux naaiv, mbuo duqv hoqc taux ninh nyei die, ninh nyei ong, mbuo duqv hiuv taux. Ninh duqv nzipc nyei zingh nyeic naaic, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daan gorngv tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv, tengx duqv mbuo nyei fun, tengx duqv mbuo nyei faqv, weic zuqc mienh jangx taux naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nzuonx seix mingh oc, maaih deix mienh nzuonx seix mingh ninh mbuo fiev jienv ninh mbuo oc, hnamv nyei die, hnamv nyei maa, fai gorngv longx nyei die, longx nyei maa, fai gorngv buonv orv mienh, fiev jienv ninh mbuo daic nyei norm hieh ndunh wuov oc. Se gorngv mbuo daaih dongh nyungc mienh, mbuo nyei seix naaic mbuo oix mienh jangx taux dongh naaic longx haic oc. Mv baac nyei maengc naaic yie mv oix mienh jangx taux naaic hnangv nor. Norm dauh mienh naaic yiem seix zaangc oc, haaix nyungc mv zoux, doh jienv jiex bun ninh naaic dongh naaic. Maaih dauh mienh nor, ninh gorngv ninh faaux mbong oc. Mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo faaux deix wuov, maaih norm maaih nyungc mbaengx nor, ninh mbuo mv longc haaix nyungc ndiux ninh mbuo ganh oc. Ndorh jienv hlang hnangv, longc buoz nyaiv jienv faaux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux wuov nyungc ga'naaiv oc, faaux la'bieiv nyei mienh oc. Liuz ziex hnoi faaux taux, liuz faaux taux maaih dauh ninh faaux ndortv daic mi'aqv oc. Liuz ninh an jienv ga'ndiev, ninh nyei benv an jienv ga'ndiev gorngv, mv dauh mienh daic ndortv mbong daic. Ninh faaux norm mbaengx daic ndortv njiec naaiv daic oc. Mbuo oix mbuo nyei maengc hnangv nor fai oc? Mv dauh mienh naaic ninh faaux mbaengx daic, zoux mv cuotv nyungc, ninh maengc naaic longc zoux mv cuotv nyungc, guai faaux nor la'bieiv-mbaengx. Ih zanc naaiv hoc mbuo mangc national news maaih i dauh ninh mbuo faaux duqv yietc norm อาทิตย์ mi'aqv oc. Faaux norm mbaengx naaiv aqc jiex yiem mbaengx nor la'bieiv naaiv, faaux mv dien mv dien aeqv, zuqc bueix jienv lorz gaav ndiux jienv bueix jienv guh haic zuov. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor longc, ninh mbuo hoqc yietc hnyangx, ninh mbuo nyaiv oc, ninh mbuo nyorng jienv faaux yietc hnyangx hoqc liuz, laengz longc naaiv faaux naaiv, deix baav yietc hlaax nyeic daaih nyorng duqv taux guh haic. Mbuo, mbuo nyei maengc naaic mienh hnangv nor jangx taux fai oc? Yie gorngv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, zoux hmuangv doic maaih hmuangv doic mienh oc, jienv jiex mbuo jangx naaic mbuo benx kuv die kuv maa nyei mienh. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx kuv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh waac gan nzengc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo naaiv mbuo nyei nzipc liouh naaic hnangv nor nyei. Mbuo fu'jueiv buatc mbuo gueic jienv daux gaux. Mbuo fu'jueiv buatc mbuo doqc Ging-Sou. Deix baav ih zanc ninh mbuo mv muangx mbuo oc, mv baac maaih norm ziangh hoc ninh mbuo jangx taux dongh mbuo zoux nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Ninh, mbuo buatc mv daan hnangv, Tin-Hungh yaac buang waac ninh. Ninh gorngv, mv daan gorngv buang waac ninh, gorngv mv daan gorngv meih duqv mv deix ndau, meih nyei fun, meih nyei faqv yaac oix duqv mv deix ndau. Yiem naaic daaih ih zanc mbuo doqc taux Hebron norm mbong oc, mbuo hiuv duqv naaic Kalepv nyei mbong. Ninh caux ninh fu'jueiv, ninh fun-faqv duqv naaiv oc. Ih jaax hnoi mienh yaac buatc taux hnangv nor. Hnamv mangc gaax oc, hnangv yie gorngv nor, mienh ziex jauv mienh gorngv naaic dongh dauh mienh nyei mbong. Dongh dauh mienh zinh ndaangc ninh sienx longx Tin-Hungh, ninh mv zuqc daic, ninh gan longx Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv taux nor, hnangv mbuo tiux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo tiux yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo tiux nyei jauv naaic, ih zanc mbuo nyei maengc mbuo tiux mingh tin-dorngh nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo tiux diuh jauv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, mienh zoqc nyei mienh lorz duqv buatc, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv hnangv nor. Baulo ninh hnangv nor gorngv bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv, yie funx nyungc-nyungc se mv zic zinh dongh yie duqv yiem naaiv baamh gen nyei. Mv baac dongh wuov zic zinh jiex oc, yie guangc nzengc nyungc-nyungc funx oc, dongh yie mv funx yiem naaiv baamh gen duqv yiem mv zic zinh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, duqv hiuv duqv Tin-Hungh naaic maaih nyungc-nyungc jaax-zinh. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'8 yiemc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh naaic maaih, Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc, maaih Tin-Hungh naaic maaih jaax-zinh jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux jiex gorngv yiem maengc gorngv taux zinh ndaangc yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, 13 dauh mienh bueix i norm dorngx, i qongx biauv, mv deix i qongx biauv 800 square feet. Taux daaih doix nyei juangv nyei ziangh hoc, December 3rd oc, juangv ziangh hoc janx ninh gorngv naaiv mbuo mv horpc zuqc yiem naaiv, mv dungx cuotv ga'nyiec, daaih janx buatc naaiv zunc mbuo biaux oc. Yiem jienv naaic gingx mv haih koi, mv haih gu'nyuoz kouv gorx. Yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, mbuo buatc biauv yietc kang, aengx Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc kang daaih kang, kang taux kang. Mbuo haih yiem jienv, mbuo haih njien-youh nyei oc. Mv baac mv deix zungv naaiv mv haih beiv taux dongh tin-dorngh nyei biauv, dongh Yesu ganh liuc leiz ziangx nyei dorngx bun mbuo. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh tiux taux bouc cingx duqv hingh, tiux taux dorngx duqv hingh nyei dorngx oc, mbuo duqv nyei dorngx naaic mbuo hnamv zaaic nyei. Tin-dorngh naaic ninh gorngv baamh mienh nyei hnamv naaic hnamv zaaic dongh mbuo yiem. Yiem wuov tin-dorngh mv zuqc ngorc, mv zuqc nzauh, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc diev haaix nyungc. Yiem wuov mv zuqc daic oc. Mbuo hnamv taux naaic, mv norm dorngx naaiv mbuo fungc mv oix zuqc mingh. Mv baac zorqv mbuo mv sienx ninh yiem deic nyuoqc naaiv, ndongc naaiv kouv oc. Mbuo haaix dauh oix ginv mingh? Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo maaih qangx mbuo haih ginv nyei oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Duqv caux Yesu yietc liuz yiem tin-dorngh oc. Duqv buatc mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei, mbuo hmien doix hmien buatc mbuo nyei Ziouv oc. Naaic gaux zingh nyeic bun mbuo. Naaic mbuo nyei reward dongh naaic oc. Naaic jienv jiex bun mbuo, yie hnamv taux naaic oc. Zorqv mbuo maaih mbuo gox jienv mingh, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sin mau jienv mingh, mbuo kouv jienv mingh. Mv baac mbuo mangc taux, mbuo mangc duqv taux norm ziangh hoc mbuo haih zuov jienv dongh Tin-Hungh, dongh mbuo duqv buangh Tin-Hungh. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc mbuo tiux jienv caux ninh mingh nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc jangx jienv naaiv hnangv Hipv^lu Sou gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, maaih deix sienx ndaangc ninh mbuo daic mi'aqv, maaih deix sienx daaih ninh mbuo mangc jienv mbuo, maaih deix dongh mv gaengh sienx nyei ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aah loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Dongh torngv mbuo nyei, nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yiem Ging-Sou naaiv ninh orn taux mbuo heuc mbuo tiux oc. Heuc mbuo mangc dingc Yesu. Yesu oc, ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax coc naaic, ninh mv funx gorngv, Ov, yie diev kouv, oix zuqc ndaam yie nyei zuiz. Mv baac ninh hnamv taux gorngv, Yie hnangv nor zoux weic bun mienh duqv njoux, bun mienh duqv mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mv funx, ninh hnangv nor funx taux ninh diev yiem wuov weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo tiux oc, mv dungx bun haaix nyungc nyau zuqc mbuo, mv dungx bun haaix nyungc nyauv mbuo, mv dungx bun dongh aah loc nyau mbuo nyei zuiz daaih nyau zuqc mbuo, bun mbuo tiux mv duqv. Tiux nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc zuqv lui-houx faix nyei, zuqv lui-houx nangv nyei, mv oix bun haaix nyungc daaih tor zuqc mbuo. Mv maaih haaix dauh gorngv nyiex jienv jorngx tiux oc. Ninh mbuo oix sung nyei tiux weic zuqc bun ninh mbuo tiux hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo maaih haaix nyungc nyau jienv mbuo, maaih haaix nyungc zuiz zanc-zanc nyau jienv mbuo, mbuo mv haih tiux taux bouc, mv haih tiux taux dorngx oc. Maaih deix mienh oc, jiex daaih norm buoqc zaangc taux naaiv daaih da'nyeic norm buoqc zaangc yiem ih hnyangx oc. Maaih deix mienh jiex norm siang-hnyangx daaih zungv suei deix mbuo tiux nyei mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, Yie taux norm siang-hnyangx naaiv yie hnoi-hnoi doqc Ging-Sou oc. Taux daaih duqv 11 hnoi hnangv oc, maaih deix zungv piatv hnoi baav mv doqc mi'aqv. Maaih deix zungv piatv deix ziex nyungc mi'aqv. Maaih deix zungv maaih ziex nyungc zuiz nyau zuqc ninh mbuo mi'aqv. Mbuo buatc muonc nyei taux Kaalepv nyei maengc oc. Ninh tiux taux bouc, tiux duqv hingh, tiux taux dorngx. Ninh nzuonx seix mbuo buatc taux oc hnangv nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor yaac tiux taux, mv dungx tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-njung, tiux taux mv taux bouc, tiux taux ndaamv-dorngx hnangv zeiz oc. Mbuo zuqc tiux bun mbuo mv dungx piatv, mv dungx bun haaix nyungc haih nyau zuqc mbuo. Nyei maa mbuo, yie gorngv mbuox ninh mbuo gox aqv. Nyei ong oc, yie mv buatc jiex nyei ong. Ninh lunx nyei, ninh nzuonx seix oc, yie mv buatc jiex. Ninh nyei die ninh nzauh jienv ninh ziangh duqv 60 hnyangx. Ninh ziangh duqv 65 hnyangx lengh mi'aqv. Yie gorngv mbuox ninh oc, nyei mauv yietc nyungc bun ninh aqv, hnangv nor hnangv. Maaih deix mienh, ninh mbuo domh mienh gox, ninh mbuo gorngv, Ov, siou jienv, mbuo mv duqv mingh haaix ndau nongc nyaanh, siou jienv maaih deix haaix nyungc siou jienv bun ninh mbuo fu'jueiv fun-faqv. Yie gorngv mbuox ninh, nyei mauv nduqc nyungc bun mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, mv dungx tuix bouc dongh ninh mbuo gox nyei ziangh hoc. Se gorngv maaih dauh nzuonx seix mingh, maaih dauh zuqc gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo nzuonx taux daauh, ninh mbuo tiux taux bouc, tiux taux dorngx, tiux duqv hingh naaiv jienv bun ninh mbuo hnangv nor hnangv. Yie mv nzauh daaih dinh nyungc aqv. Nduqc nyungc dongh naaic hnangv nor bun ninh mbuo zoux naaic hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc mbuo taux ninh mbuo. Yie gorngv taux Kaalepv naaic hnangv nor, ninh nyei maengc ninh tiux taux dorngx, tiux taux bouc, tiux duqv hingh. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang camv nyei gan mienh oc. Biei ziux mienh cuotv oc, gan 10 fingx mienh, 10 dauh mienh gorngv, Uv, mbuo mv siau lorqc, mbuo mv haih mingh lorqc, ninh mbuo naaic domh hieh mienh, mbuo naaic hnangv qaqv-lorqc-porngc dorn nor, ninh mbuo caaiv mbuo zungv daic lorqc, ninh mbuo mborqv jaax mienh, ninh mbuo zoux baeng mienh, mbuo naaic zoux ndeic mienh, zoux bou mienh, mbuo fungc haih mingh? Ninh mbuo m'zing naaic mbuo mangc dingc ninh mbuo ganh, mv mangc Yesu Giduc, mv mangc Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maengc hnangv nor, mangc ninh mbuo sic, buatc ninh mbuo sic hlo gorx liuz mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh hlo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo nor, buatc mbuo nyei sic faix gorx. Mv baac se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh faix gorx, weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei sic hlo haic, weic zuqc mbuo mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, ninh mbuo daic nzengc, yietc hnoi yietc hnoi daic nzengc, ninh mbuo gox baan daic nzengc, gox baan daic nzengc. Mv baac zengc mv deix i dauh mienh, Yo^su^waa caux Kaalepv. Ih hnoi mbuo mangc taux Kaalepv nyei maengc oc, ninh tiux taux bouc, ninh gox nzengc aqv, 85 hnyangx oc. Ninh gorngv, Yie corc hnangv lunx nor lorqc, nyei hnyouv corc hnangv lunx nor nyei. Mv gunv gorngv yie mv maaih qaqv mingh mborqv, mv baac yie corc maaih za'eix haih mingh mborqv. Mbuo buatc taux lunx nyei mienh maaih deix gorngv, Yie lunx nyei mienh aqv, zuov taux gox deix se daaih gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv lunx nyei mienh caux gox nyei mienh naaic oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Lunx nyei ziangh hoc yaac zuqc gan longx Tin-Hungh, gox ziangh hoc yaac zuqc gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, Maiv dungx bun haaix dauh laaix meih nyei hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc-nyungc longx, zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc yaac gorngv nyei waac zoux nyungc zeiv longx oc. Weic haaix nyungc oc? Weic bun haaix dauh ninh mbuo mv haih hnamv weic zuqc meih zoux hnyangx-jeiv lunx daaih. Weic naaiv, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei, yiem mbuo ziangh nyei, bun mienh mangc taux, mv gunv meih lunx fai mv dungx zoux hnangv mienh nor. O, yie lunx daaih naaic zoux sic hnangv mienh lunx mienh, mv zeiz oc. Mv dungx tengx lunx nyei mienh jaiv sin. Yiem mbuo deic-bung lunx nyei mienh, yiem Meiv-Gaa deic-bung nor, mbuo buatc lunx nyei maaih ziex dauh zuqc gox nzengc. Mbuo deic-bung naaiv gox nzengc se daaih zuqc zoux gong oc. Liuz mbuo tengx ninh mbuo jaiv sin camv gaax, ninh mbuo daaih fu'jueiv, ninh mbuo zoux fu'jueiv sic, mv zeiz oc. Lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih ziex dauh Tin-Hungh longc nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou nor, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Gox nyei fih hnangv aqv, mv dungx tengx ninh mbuo jaiv sin oc. Gox daaih ninh mbuo zoux sic hnangv fu'jueiv mi'aqv, mv duqv tengx jaiv sinx. Gox nyei mienh mbuo horpc zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo mv piatv Tin-Hungh oc, mv piatv tin-dorngh, bun ninh mbuo tiux taux bouc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv oc, yie mv haih tengx haaix nyungc nyei domh mienh oc. Ih hnoi yie gorngv nor, nyanc nyei jauv yaac hnangv haih zoux uix ninh mbuo. Ih hnoi ninh mbuo gox daaih haaix nyungc ninh mbuo ganh haih zoux goux ninh mbuo ganh nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, cuotv maaih dauh nzuonx seix mingh oc, wuov dauh daaih caux yie mbuo yiem. Haaix zanc ninh mbuo caux yie mbuo yiem duqv nyei, mv baac ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo sic, caux yie mbuo yiem naaic zuangx hlauv naaic mv haih hnangv nor zuangx. Caux yie mbuo yiem nor, zuqc ei deix yie mbuo zoux nyei sic oc. Naaiv nor ninh mbuo zuangx ninh ga'naaiv, ninh mbuo ganh yiem ninh nyei dorngx. Mv baac cuotv maaih dauh nzuonx seix caux yie mbuo yiem duqv nyei, caux yie mbuo yiem daaih zuqc maaih jienv yie mbuo biauv nyei lingc leiz nyei, zuqc gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Daaih gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor. Yie gorngv nyei leiz hnangv nor, yie mbuo mauv haih tengx yie mbuo domh mienh naaic, oix bun ninh mbuo tiux taux bouc, tengx jienv ninh mbuo yiem ga'hlen oc, hnangv mbuo saaix tiux mienh. Oix domh mienh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih tiux taux bouc. Maaih mienh mbuo haih laanh orn jienv laanh nyei hnyouv oc. Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie yaac goux jienv aqv. Baulo ninh aav lamh daic oc. Ninh aav lamh daic aqv, ninh aav lamh nzuonx seix ninh gorngv, Yie tiux taux bouc mi'aqv. Yie sienx wuonv taux ziangh hoc mi'aqv. Yie taux dorngx mi'aqv. Mbuo zoux ong nyei mienh, zoux gux nyei mienh oc, mbuo nzuonx seix naaic mbuo mv zuqc paaiv nyungc bun mienh. Mbuo mbuox mbuo fu'jueiv fun, mbuo faqv, mbuo dorn, mbuo fu'jueiv oc, Doz yie hiuv duqv sienx nyei, yie sienx mi'aqv. Hiuv duqv zoux nyei, yie zoux ei jienv. Ninh gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Maaih leiz gorngv dongh mbuo zuqc doix-dekc taux jaav leiz jauv mbuo doix-dekc taux mi'aqv. Mbuo saaix tiux nyei jauv yiem mbuo maengc mbuo saaix tiux taux dorngx mi'aqv. Mbuo nyei maengc mbuo tiux taux bouc aqv. Mbuo tiux duqv hingh aqv. Ih zanc maaih norm ningv zuov jienv mbuo yiem Yesu nza'hmien aqv. Liuz yie sienx nyei doz yie yaac goux longx nyei, yie mv pien yaac mv pien Tin-Hungh waac. Yie hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie daic daaih mangc, daaih mangc yie paaiv deix nyei jaa-sic bun ninh mbuo. Meih nyei jaa-sic, meih nyei fu'jueiv, meih fun, meih faqv haih longc oc. Ninh mbuo longc duqv longc, mv haih longc oc, meih nzuonx seix mingh lauh nor zaaux nzengc mi'aqv. Mv baac dongh meih sienx Tin-Hungh nyei, dongh meih nzipc liouh, dongh meih bun ninh mbuo nyei oc, ninh mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv. Mbuo haih gorngv hnangv nor nyei fai? Yie sienx taux bouc, yie tiux taux bouc, yie tiux taux hingh nyei dorngx. Nyungc-nyungc yie sienx, yie mborqv jaax, yie mborqv liuz hingh aqv. Yie tiux taux bouc, tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie yaac goux longx nyei. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo hnangv nor tiux yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mbuo nyei maengc se hnangv saaix tiux nor. Hnangv marathon nor, mv duqv tiux taux jiez gorn tiux taux siepv daic oc. Aav dangh tiux daaih ndamv-jauv ndamv-jung zueiz jienv ndau fai ndorpc wuov ndau mi'aqv, king ndau mi'aqv, hungh haic fai oc. Mbuo zuqc tiux jienv mingh, tiux jienv mingh, mangc dingc wuov ndaangc tiux jienv mingh. Mv dungx dingh oc, zuov taux mbuo ziangh hoc jiex, mbuo nyei qiex dangx, naaiv mbuo daaih ziangx oc. Naaiv hnangv nor bun mbuo jangx taux naaic.